Kita intip sarang burung cendet, lor. Oh, ini ada isinya ini. Iya, isinya 3 butir ini. Nih, kapan-kapan kita cek kembali ini 3 butir. Mungkin sekitar 10 harian lagi kita cek kalau nggak ada predator ataupun diambil orang ya, lor. Alhamdulillah pokoknya. Lagi musim, soalnya di sini musim kemarau, terus banyak petani yang sawah-sawahnya itu tidak digarap ya. Ini oke, kita poin 3 butir.